Bueno, pues ¿qué tenemos aquí? Tenemos otro unboxing. Lo que no tenemos es al Goku, que últimamente los pierdo un montón. Y eso que he estado con él hace nada, que hemos hecho un trasplante de un bonsai. Y no sé dónde se habrá metido. Voy a ir cortando, como otras veces, por aquí. Espera, voy a limpiar un poco la cámara, que parece que está llena de mierda. Oh, se ve mucho mejor. Así, sí. Y bueno, vamos a ver. A ir cortando por aquí. Y así ya podemos ir abriendo. A ver. Ya ni me acordaba de esto. Esto no es para mí. Esto es un pedido que me han hecho. Y yo, como soy muy majo y muy obediente, pues lo hago. Vamos a ver qué tal viene. Porque está en bolsa. No viene empaquetado como otros que hemos visto del estilo. Se abre, se abre, se abre. Sale, sale, sale. Ahí las burbujitas. Vamos a ir cortando por aquí, que parece que hay un poco de celo. Y va a ir saliendo todo. Vamos primero por aquí. Parece que lo primero que quiere salir es la caja. No voy a tirar porque se va a romper. Vamos a ir cortando. Vamos a ir cortando. Ya se ve ahí la peanita. Y mira, por aquí viene. Chan, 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 chan. La caja, la verdad es que, bueno, esto no es la caja estaba ahí. Esto, la verdad es que se arruga siempre un poco. Viene un poco pachopet, pero lo que es la figura en sí viene perfecta, no tiene ningún problema. Mirad, parece que está ahí volando. ¡Wow! Que os lanzo una onda vital. Aquí con todos sus rayitos y sus cosas. Y bueno, vamos a ver aquí, porque aquí vendrá la caja. Esta es la caja, que si queréis se puede montar, si queréis no la podéis montar, o podéis hacer lo que queréis con ella. Viene muy bien porque tiene la parte de los plásticos y tal, para verlo a través de... Dios, muerte súbita. Esto habrá que cortarlo. La que he liado. Vale, y aquí viene otro cacho, pues que será para el interior, para que sea de colorcito guapo y todas esas cosas. Ya esto si lo queréis montar, por lo que se ve aquí, hay que abrir así, y me imagino que en el lado del interior, para que haga bonito, pues será así. O sea, esperad, lo voy a alejar. Me da miedo ahora, como se ha caído antes, de no es el que la líe. Vale, esta es la pieza esta. Por aquí por el medio hay que doblarlo, ¿vale? Lo doblamos así, lo metemos por aquí. Si lo consigo, claro está, o meterlo así. O igual esto se mete así. Así, sí. Del revés. Como veis, tiene que entrar de abajo hacia arriba. Será para que se vea así. ¿Veis? Así se ve mucho más elegante. Y esto ya lo metemos aquí dentro. Casi mejor si lo metemos bien. Dale un segundín. Y ya tenéis la figura aquí pues montadita. Vamos a darle un poco forma a las esquinas. Y fijaros, es un unboxing que ahora se convierte en un unboxing, o no sé cómo se diría esto, porque estoy empaquetando en vez de desempaquetando. Lo hago todo al revés, madre mía, luego me lo decís por los comentarios y tal, pero cada uno es como es, fijaros. ¡Hala! Qué bien queda, ¿eh? Un unboxing y luego un rebolsing. Y lo dejamos así encerradito. Y todo perfecto, perfecto. ¡Hala! Como que no ha venido desmantelado ni nada. Fijaros qué chulada. Mola. Pues nada. Se ha alargado esto un poco más de la cuenta, pero ya veis que ha habido problemillas, historias y cositas. Y bueno, pues aquí tenéis la figurita que ha venido este día. Vale, despídete. Adiós. Hasta la próxima.